Masankho a 2019 asanachitike dziko linali gwedegwede ndi munthu wina wachi Rasta amene dzina lake linali Rasta Chikomeni. Munthu ameneyi anabwera poyera kuti iyeyo akufuna aime nawo upresident, koma nthawi yopereka ma nominations itafika kunapezekano kuti pali zinthu zina zingapo zimene iyeyo sanasatire. Mwachisanzo analephera kutolera ma signature okwana 10 maboma osiyanasiyana ku Malawi. Number 2, iyeyu analephera kupereka ndalama imene inayikidwa kuti aliyense ofuna kukhala presidential candidate azipereka. Mu statement yake anayankhula kuti iyeyu ndi osauka, ndalama imeneyo alibe. Dziko la Malawi linaseka, dziko la Malawi linavina, dziko la Malawi linanyadira. Rasta Chikomeni anali chiyembekezo kwa amphawi, koma funso ndikumati zinatha bwanji. Dzina langa ndine Samavita, tiyeni tikhale limodzi pa ulendo umenewu. Mu nthawi imene anabwera poyera kuti iyeyo akufuna apikisane ndi ma president amene akupikisana nawo mu nthawi imeneyo, Rasta Chikomeni anapanga zinthu zingapo. Mmodzi mwa anthu amene anabwera nawo kuti azakhala running mate wake ndi mayi yake amene anamubereka iye. Mkuluyo atafunsidwa funso anayankha kuti mayi yake ali ndi experience, komanso mayi yake amamuziwa kwambiri iyeyo ngati mwana wawo, komanso amalemekeza kwambiri maganizo achi Rasta. Marasta ambiri ananyadira kuti apapa ufulu wawo uyamba kuchitidwa defend ndi munthu amene dziko lonse layamba kumudziwa sopano. Anatchuka Rasta, anali pena paliponse, aliyense anali kumunyadirira amene Rasta Chikomeni. From nowhere anachoka kukhala Mr. Nobody to somebody. Koma Rasta Chikomeni sanayimirire nawo masankho. Zitachitikaso kawiri mu chaka cha 2020 pamene anthu ankapereka ma nominations awo, Rasta Chikomeni anapanganso chimozimozi kupita ndi mayi yake opanda ndalama. Ulendowu sizinasangalatse kwambiri. Anthu anatenga kuti nyamatayo akuwazuza mayi yake, komanso zikuoneka ngati mkuluyo ali under influence of marijuana. Koma zitatero choncho, Rasta Chikomeni sanasire pomwepo, anajoina DPP. Iyeyo anali kuoneka m'misonkhano ya DPP, anali kuoneka ndi akuluakulu osiyanasiyana a DPP. Ndipo marasta panali chinthu chimodzi chimene analankhulapo, achitidwa betray ndi Rasta Chikomeni. Rasta Chikomeni anayankhula kuti pamene ndimanyamuka kupita kukomesa holo kukaonesa chidwi changa chopikisana nawo pa upresident, sinachite involve Rasta wina aliyense. Choncho panopa ndikudabwa kuti marasta akubwera poyera motani kuti akakhale kumbuyo kwanga lero pamene ndikufuna kupanga chisankho chokuti ndigwire ntchito ndi boma liti. DPP inaluza, Rasta Chikomeni anakhala pansi, ndalama zimene anapasidwa komanso kasiyenda kamene anaguliridwa anazigwiritsa ntchito. Koma panopa ndili ndi uthenga sopano, chifukwa Rasta Chikomeni akutulukira sopano kawiri mtawuni, chifukwa Rasta Chikomeni akuti alamulira dziko la Malawi mchaka cha 2025. Rasta Chikomeni chirwa amene bungwe loyendesa chisankho mdziko la Malawi silidamulole kupikisana nawo pa zisankho zija za mchaka cha 2019 chifukwa cholephera ndondomeko zina ndi zina za chisankho, wayankhula kuti machisankho chimene chikubwerachi mchaka cha 2025 akapikisana nawo, ndipo iyeyi akaima payekha ngati wa independent, ndipo wati azawina chisankho chimenechi ndi kukhala president wa dziko la Malawi. Rasta Chikomeni chirwa anafotokozera atolankhani kuti anakhala chete pakatipa kwa nthawi yayitali chifukwa amaunikira zimene analephera kukwanisa mu chaka cha 2019 kuti amukane kupikisana nawo pa upresident. Komanso iyeyo akuti anakhala chete kuti aone modekha bwinobwino momwe asogoleri a mgwirizano wa Tonse Alliance akuyendesera zinthu mdziko la Malawi. Pakadali pano Rasta Chikomeni chirwa wati akukhazikisa komiti ya anthu omwe angathandize kuti azamupezese mavoti ambiri okwana 90+1. Kumbukirani kuti paja ameki amafuna kuti ikhale 50+1. That means kuti mukhonza kukhala yes, mukhonza kukhala ndi 50%, komabe still more azafuna kuti mmozi pazakhale at least mmozi amene azakuvoterani kumbuyo kwanu. That means kuti ngati chiwerengero cha anthu ovota chili 10 million, zipani ziwiri zikhonza kukhala ndi 5 million.
zimene zikupangisa 50%, komabe papezeke mmodzi amene azakhala mbali ina imene izakwanirise kuti 50+1. Koma Rasta Chikomeni akuti iyeyo akufuna azawine ndi 90+1 yomwe akuyitcha ja government, ndipo dzina lake akuti lizakhala ja government. I think chamba chizakhala chochipa. Inetu ndikhala ndikuyitanisa msonkhano wa atolankhani posachedwa apa kuti ndionesere komiti imeneyi komanso mfundo zomwe tiyendere pomwe tikupita kuzisankho. Anafotokoza motero Rasta Chikomeni kwa mmodzi mwa atolankhani. Rasta Chikomeni Chilwa wati chisankho chikubwerachi iye satenganso mayi yake ngati running mate pazifukwa zakuti ndale za 2025 zikusiyana ndi za 2019 zija. Za 2025 zikufunika kuthamanga kwambiri pa ground. Apapa mwachiziwikire zachita kuoneseratu ndithu kuti Rasta Chikomeni Chilwa game waiponyera patali. Rasta Chikomeni Chilwa game akufuna abwere in another style, akufuna abwere in new way, akufuna abwere munjira imene palibe wina aliyense amene azamugonjese. Koma kumbukirani kuti itafika nthawi ija kukomesa hall pamene Rasta Chikomeni amakapereka mavoti yake, achinyamata ambiri anali kumbuyo kwa Rasta, anthu ochuluka anali kumbuyo kwa Rasta, azimayi azibambo ambiri amene amasapota peace color anali kumbuyo kwa Rasta Chikomeni. Funso ndikumati Rasta Chikomeni mutazamuona pa ballot paper muzamuvotera. Koma mwina nkhani ndikumati kuchokera pano kupita kusogoloko ziziyenda bwanji za Rasta Chikomeni. Ndimafuna ndikukumbuseni kuti ndimaponya mavideo almost siku lililonse pano pa YouTube channel, koma sizikutanthauza kuti mavideo amenewa mungawaone. Ngati mwayikonda video ndipo mukufuna kuti muzaone mavideo amene ali kusogoloko, chimeneko pempherecho kuti mungochita subscribe. Mukachita subscribe si guarantee tachita ni turn on notification bell. That means muzilandira notification ngakhale musali pa YouTube, muzilandira notification every time mmene ndaponya video kuti muzikhala mukuzisata za ndale ku Malawi. Is some vita here. See you in the next video. But yeah, my video will ali pa screen.